Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya budbar, 26 tarík, 3 mac, 2025. Careful channelor torfóttun añí onorár bái SK Ashraful Islam. Asóle aziya onorár muúntu beci kessú hotá hoibólla bóli nosair, olfo kessú hotá loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Onorá hotágunoré fúni saiban ar gurutto diban. Íin óilde ziyán niki añí goto haliya 25 taríkor mazé ekkán bídiyo tulilam. Uggúa maiyafuaré kidnap gorí félail, e Toki hoóde ite. E Toki hoóde ite ARA r uggúa fua, ARA r sodosyo, ARA r fúañti haz goréde uggúa fua. Yían onorá proman só soón, ARA r fuaindór fúañti asé yó, ar íte haz goréde yían sóiyi yó, onorá zodi hóbor tuaiyónde dekíle yían hóbor endilla faiba no, íte eçé asé de yían. Toi añí háraf ki hoilam? E ze maiyafua ibá niki dóri loigiyé goi, maiyafua ibáre kidnap gorí loigiyé de yían nizor bóinor muk zubani onoráre fúnaiyí, ziyán niki goto haliya añí hóbor tulilam yíanor mazé, 25 taríkor mazé. Toi maiyafua ibáre loigiyé de óilde, 9 masottún loigiyé de, duniyar mazé zalem óite óite endilla yó ói fare de né manúic. 9 masor hálotottún keéngorí maiyafua ibáre loigiyé de yían nizor bóinor zuban loiyóre fúinno, endilla. Onorá dóijjo dóron, aró evidence ókkol endilla proman só social mediar muúntu aibó zodi mata fula beci goron de dekíle. Añí hotá yían yar age yó hoilam. Ze taríkor mazé niki maiyafua zibá kidnap gorí loigiyé, maiyafua ibáre Toki hoóde ite dóri loigiyé de óilde 22 taríkor mazé. 22 tarík foijjonto honó dóronor honó dháhattún awaz oré no tulé. Kintu RRB channel uggúa zibá asé, e channel ibár honódin honó opposite kessú no hoói, ehóno opposite hoóidde no. E channel ibáttun hókkor awaz de buli hoói, añáro boóut báiyain ókkole endilla becá beci like, comment, share ókkol goittó, hókkor awaz de hoói. Kintu íbar hákikotoré tuwa saiyé de, ibá hókkor fokké awaz de keno, ibá ARSA r against awaz dilé yó, kintu óde óde nizor cárto la bóli nizor kissú thiañ foicár uzu saiyóre awaz de yíanoré dahá za. Yían honó yar age yó boóut hotábattá hoibór accíl, kintu hoó no za, iín bekkúnoré dóijjo dóriyoré accílam. Kintu añár ze channel loiyóre ehón endilla nahók awaz ókkol der buli hoiyóre hoiyó, éñtte zibá RRB channel asé, ibáttu tó beci hókkor awaz de buli hoór. Kintu zedin niki maiyafua ibáre kidnap gorí loigíl goi, édin hoçé giyíla? Édin hóbor iín no fodé né? Ze RRB channel e niki ze gurúfor hóbor abót loiyóre channel solar, endilla manúic íbaye hóbor iín no fadé né? Toi RRB channel íbattún maiyafua íbar babute bídiyo tulá no foittó, íballa buli hókkolla awaz diya no foittó, musulman hátiyot uggúa musulman bóinoré loigiyé de endilla gorí 9 masor hálotottú yíanor awaz diya foittó né, yían onorá bisargán gorí don. Aziya yíanor hókkolla buli, yíanolla buli óre bisarolla buli awaz diyé de, yíanolla buli ki channel hóraf óiye de náki manúic hóraf óiye de? Endilla óile hókkor awaz no diya foribó. Ítalla ana lengoré leng hoói no fare, añturoré añtur hoói no fare, añdíyaré añdá hoói no fare de guccá ódho hoódde yían asóle hákikotor mazé sóiyi no no, yían onorá soón. Kiyólla hoilé íba leng, añtur, hana, íba Allaye yó banaiyé de yó, kintu íbaye nizoré, íba nizoré yían hoilé guccá ódho de, íba nizoré nize dóijjo dóri no fare de, añáre Allaye banaiyé de, añáre maincé hoór, yían honó manúice zará leng, añtur, hana ítara yían buzíbolla no asá, kintu taráre leng, añtur, hana yían hoilé automatically guccá ódho asóle sóiyi. Aziya hók hotá foijjé mottor engoriyóre utalai uçá foijjé de, engoriyóre sañri uçá foré de kiyólla? Keén ede háraf ki hoilam de? Etodin tó eri no de de, no de maiyafua ibáre loi zaiyóre nizam mari accílam eri dibálla buli hoi. Beci hándar hándar ókkol goijjíl, maa bafe nobi sonor hañsé zai. Endilla manúic inor hono hono goijjé de no goré de endilla fuan accíl de, endilla fuar boyes onoráre fúnailam. Toi aró ki hondilla gorá foredde? Toi yake eri di faijje, zedin niki hóbor tuillí 25 taríkor din, toi 25 taríkor hóbor tulónor baade, bekkúnor han han ói baade, keéngorí maiyafua ibáre sári di faijjo. Aró maiyafuattún beca beci bídiyo ókkol, endilla burara sóbi ókkol, aró endilla boyes ókkol, endilla kilif ókkol loi loiyóre raikké de, yían zana giyé, onorá dóijjo dóron. Ar e maiyafua ibár babute zodi se beci against hotábattá tulódde óile, bídiyo ókkol tulódde óile, endilla oinno hotábattá tanatani goródde gile, yíanor mazé fully full action or mazé lama zaibo incállah. Zodi mata dóile, añárattú yó mata foredde óile, íbaré loi ki ki gorá foribó, ki ki gorá no foribó, yían añára zani. Maiyafuaré sári dibar somot beca beci hómki de dhor ókkol diyóre maiyafuaré sári diyé. Ó begairot ókkol, tuáñra ziíne niki against awaz tulér buli hoói, endilla social media mazé háraf hotá ókkol hoór buli hoór, Dhemak nái né ki? Maiyafua zodi razir obbot ói giyé zodi gile maiyafua íbaré abar keéngorí duñrai di faijjé íbaré? Biya goijjé dé maiyafua keéngorí góror mazé duñrai di faijjé? Ar maiyafua íbar abas ín loiyóre onorá ekká gorí mil hábai saiyón sai, zibá añárar bicanólottún hóbor tulíl, éçe maiyafuar abas diyé dé abas yían ki nizor ekkán ador muhábbot loiyóre abas diyé dé náki dhoor fore diya hoijjé dé endilla. Kintu maiyafua íba toó hon nizor maa bafor góror mazé, íbaré keéngorí neká goijjé dé maiyafuaye bóli hoór, neká goijjé dé toó duñrai keéne diyé, íba razir obbot táile keéne aiccé? Ítalla hoóidde duniyair muúntu endilla bóki zokki hotá ín nohói, búa hobór ín nohói, nizor zatilla faille bálai torof ham goró, nizor cátto bebár nogorí, Allar waste nizor zatilla bóliyóre mehénnot gorí faille goró. Endilla arek zonor hók hotá hoódde yíanor mazé bañdá nodibá bóli aññí acá ummed gorír. Zodi yíanor babute aró bout kissú mata foijjé zodi gile fura document só faibá, ekká gorí dóijjo dóron. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.